Jama jentiiɓe men kumpital, men salmini on, men lanndike si tanaa alaa ka ɓeynguureeji mooɗon. Ko anndingol on hannde e jumma 30 lewru juillet, saa'i on fewndike ko men humpitata on ko fewndi leydi Lagine. Ɗum non jama jentiiɓe men, mi anndina on en fuɗɗorto e toɓɓe njane, ɗum ko anndingol on ko e Yaay Pita, ɗum ko nde saare Timbi Madina. Woni kamɓe kadi ɓe holli anniye wonde ardiiɗo leydi ndin yo wattan ɓe Timbi Madina préfecture. So heewi ɗon mi anndina on wonde Yaay Farana, ɗum ko anndingol ɗo wonde ko fure mawɓe woni ko yiitaa e nder Cankun. Jama jentiiɓe men ka kumpital, so eɗen yahay Daaka Labe, ɗum ko anndingol ɗon wonde ko debbo kadi woni ko sunni ton paykun siinaamon, ɗum ko paykun kun duuɓi 2. Mi aray wertangol ɗon ɗe toɓɓe njan ɗon fahin e toɓɓe kadi aray tawta ɗen ɗon jama jentiiɓe men en jooni si ko ɗum Allah on muuyi. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗo wo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Kumpital. Jam e kisiyee no e mon jama jentiiɓe men, no men fuɗɗiron non, mi anndinay on wonde ko kañum o ardiiɗo ndi leydi Angola, ɗon anndi en holliino ɓen no haanunoo hewtude Lagine ka fii hanki. Awa ɓen ɗon mi anndinay on tun ɓe waawi hewtude. Awa hannde juma on ɓe waawno yahude e nde mojobere njanere wi'eteende Bolore. Awa ɓen ɗon ɓe hewtuno ka port ton ɗen na. Awa kañum ardiiɗo on ka port ton ɗen na, on ɗon holli welwelo moolanaaɗo. Ko tawi kon ardiiɗo leydi men ndin, Professeur Alpha Condé, e kañum o ardiiɗo leydi Angola, ɗum ko Lourenço, kamɓe ɓe waawi hewtude ka nokku gollitirde e maɓɓe ton ɗen na. Awa kañum on ardiiɗo o Bolore, kan kadi o holli anniye makko, welo welo makko, batte ɓen ɗon ko hewti ka nokku ton ɗen. Kanko holli wonde ɗum ɗo ko welo welo moolanaaɗo, ɓaa ɓe waawuno hollude ɓen golleeji maɓɓe, kamɓe gollooɓe ɓen ka port ton fof batte golleeji maɓɓe, ɓe waawno hewtude e senngo kala ɓe holla ɓe golleeji maɓɓe ko ɓe waɗi ton ɗen. Kamɓe ɓe holli wonde si tawi woni sugo ɓen tew hoɓɓe tedduɓe hewtiiɗo, ɓe hewti haa ka nokku gollitirde maɓɓe, kamɓe haray ɗum ɗon ko welo welo tun wonanta ɓe, ɓaa ɓe holli wonde kamɓe mbuuɗi ko ɓe waɗunoo e nder golleeji ɗin ton ɗen, ɗum ɗon walliti ko ɓe waɗugol golleeji heewuɗi. Golleeji maɓɓe ɗin heɓi porgal yaari yeeso. Awa fahin haa hannde kadi si ɓe heɓi kadi mbuuɗi jawdi ɓe ɓeyditi kadi ka gollitirteeɗi ɗon, haray ɗum ɗon ko porgal tun wonanta kañum nde mojobere Bolore. Kumpital. Sey ɗon jama jentiiɓe men, mi anndinay on ko kanum kadi sonnaajo o wi'eteeɗo Funike Mange, ɗum ko ɓeyngu makko wi'eteeɗo Hawa Jandukure. Woni kan kadi waɗi maandi ni, kañum kadi waɗi binndi batte ko moodi makko ko nawni ɗe balɗe ɗo, ɗon anndi on hino jogaa. Awa mi anndinay on tun kanum Hawa Dukure holli wonde o saa'i ɗo ko saa'i ko tawi fof udditi gite, ko saa'i ko ɓe wi'ata ko e ɗemngal porto démocratie on ñiiɓi e cenɗe buy e nder aduna on. Awa kanko holli wonde kono saa'i ko winndata ɗi konnguɗi ɗo ɗen, wonde ɓernde makko nden hino seki, himo maapi fii cellal moodi makko ngal. Ɓaawo holli kafe o iwi e talaata on fee moodi makko ka labutaani ton ɗen na, ɗon anndi batte kanum Fonike Mange ko naɓaa ton batte nawnaare. Awa ɓeyngu makko holli bi o iwi takko moodi makko himo aani, himo maapi fii ngurndan on ɗon ɗan. Ko honɗun woni ko holli wonde ɓernde makko nden ko seki, gonɗi makko ɗin no ila tun. Fii so o miijitike fii kanum o ardiiɗo ndi leydi men Alpha Condé e o ministrejo mun arano Kassory Fofana, haa e o kippuɗo ñaawitirde nden ka nokku ton ɗen, ɓen ɗon o anndaa ko honɗun ɓe faalaa waɗde moodi makko. Kanko ko honɗun woni ko o holli? Mo maapi fii fayɓe maɓɓe ɓen, himo maapi fii hoore makko. Ko o holli wonde kañum ardiiɗo leydi ndin faalaa waɗde mo kennguujo, waɗa ɓiɓɓe makko ɓen aliyatiimiiɓe. Awa o holli wonde ko fii moodi makko sellaa few few hay seeɗa. Awa ɗun non ko batte joge bonɗe ko on jogaa ka kaso ton, ɗun waɗi lebbi 15. Awa kanko ko o naɓaa ñiñaasi ɗin e yeeso makko ɗon, e wonde on ɗon ngurndan mun ɗan no tawi hino tampi fewndo on saa'i ɗon, wonde dokteeri ɓe, ɗun ko ñawndooɓe ɓen ton, ndaarooɓe ɓerɗe ɗen, ɓen ɗon holli wonde on ɗon hino haani wallineede ka labutaani ton. Awa ko honno woni ko waɗi? Wonde ɓen ɗon ɓaa ɓe holli wonde kañum Fonike Mange no haani wallineede ton ñawnde ɗe balɗe ɗon ko yaawi, ko yaawi. Awa kañum ardiiɗo leydi ndin Alpha Condé, immorde kañum o kippuɗo ñaawooje no Mori Dumbuya, haa e o hooreejo ka labutaani Ñaasi ndin ton ɗen, ɗum o hooli Docteur Awada, ɓen ɗon ɓe jaɓaali ɗum ɗon. Awa o holli wonde ɓen ñawndooɓe ɗon le, ɓe holli ɓe tentinno wonde kañum Fonike Mange no haani ñawndeede ton, ko fii mo hakkunde ngurndan, ko fii ngurndan e mayde. Awa ko honɗum woni kanko ɓe ko ɓe holli tornalla wonde ñawndoowo goo holluno innuno moodi makko yo jooɗo e kanun ɗe julle puuseteeɗe fii wata o yanu. Awa kono laamu ngun jaɓaani. Awa holli woni kono ko ɗum ɗon woni ɓen ɗon ɓe jaɓaali. Ɓe etike fii eteteeɗe ɗin fow fii kañum kadi yo ɓe accu on ɗon waalo ñawnde ton. Awa ko ɗum woni ɓen ɗon ɓe jaɓaani ɓaa ɓe faala warde mo. Awa o holli wonde ma Gineeɓe ɓen, jamaa Lagine on yeggitaali ton feƴƴingol kañum kadi Roger Bamba, o ɗimmoojo maɓɓe Roger Bamba, yo Allah hinno yaafoo mo. On ɗon holli ɓeyngu on ɗon nii nii hino woni ton ko no heyni, on ɗon hino wondi e aliyatiimeeɓe. Awa kanko ɓeyngu Fonike Mange on, o holli wonde himo tentini wonde batte ko ɓe ndaari cellal moodi makko ngal ka nokku ko ɓerɗe ɗen ndaaretee ɗon, ɓen holli wonde ka tigi tigi on o docteurjo ka labutaani Ñaasi ndin ton ɗen, ɗum ko docteur Awada mo yurmetaake. Kanko ko holli wonde on ɗon inni ko kamɓe ɓe maraa mbuuɗi e gulje 650 faran fii kañum kadi waɗangol on ɗon kaydiiji ɗi ndaarta cellal makko ngal ton ɗen. Kanko holli wonde ɓe maraa nden feere ɗon. O holli wonde ɓen ɗon faala ukkude moodi makko e ɓittaare ko tawata o waawataa heɓude ngurndan makko ɗan. Si wonaa ɗum, mbuuɗi ɗi yonaa euro 50, wonde alaa ko ɓe accirta e wonki moodi makko ki yeeboro sabu ɗum ɗon. Kono o holli wonde moodi makko kanun kadi ɗum ko Fonike Mange. Kañum kan no eɓɓi wonde o yoɓitataa mbuuɗi ñawndagol hoore makko hankadi. O holli wonde ka fii kanko o sokaa, ko kanko woni yoɓude nde o nawni, ñawndugol makko ngol coggu ngun ko e hoore makko iwi. O holli wonde kono moodi makko kanun kadi holli giba ɗoo, hankadi o yoɓataa fii ko o ñawndorta kon, ko fii ko kamɓe jogii mo, ko kamɓe woni ko soki mo. Awa kanko o alaa yoɓande hoore makko, si tawi woni o nawni, haray ko kamɓe haani kippude haa o heɓa no o ñawndora. O holli wonde kippuɓe kañum fii ñawndugol ngol ɓernde makko ɗen ton, tentini fii moodi makko no haani jogeede ɓe ñawnde seeɗa. Awa ko ɗum waɗi, woni haa ɗum ɗon ɓe waalirno non, wonde ko ɓay weeti bimbi mum, wonde si on ɗon yehi, ɓe ƴetti ƴiiƴan e ko wonaa fii argol ndarta fii nawnaale makko nden. O holli wonde haa ko o wonnoo winndude ɗii konnguɗi ɗon, tawi moodi makko fuɗɗaaka ñawndeede, ko soobinii hay fus ka nokku ton ɗen. O holli kono moodi makko kanun hino wondi e ɓaawo eɓɓoore mum, kono nun ɓe faala wonde ko e moodi makko tuubi tan ɓe giltitoo e iwra e anneeji ko eɓɓunoo kon fof. Ulle o holli wonde bonitataa miijo mum ngon. Awa ko ɗum waɗi si ɓe lettude on ɗon ka kaso ton ɗen. O holli wonde kanko too de mo maapita taw hara ɓe jonnu moodi makko poson. Ko fii o wayri wattande haqqil e ko moodi makko ñaamata kon. Ko honɗum waɗi ɗum? Wonde ɓe addi policier ɓe e gendarme ɓe. Wonde ko ɓen woni jooni kippude fii ñaameteeji ɗin ɗon. Ulle ko ɓen tigi karno arno wonde nangi mo, naɓi mo ka kaso ton ɗen. Kanko holli wonde nde mo gayna winndugol ɗi binndi ɗi o winndi ɗoo ɗen, o hollay jamaa on wonde kanko ɗoo himo aani fata, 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 fata fii kano moodi makko. Himo aani fata kono wonde himo fawi yo Alla ɓaa ñaawoojo njano on ko Allaahu lanɗo on. Ko ɗum woni kañum ɓeyngu Fonike Mange ko holli e nder ɓataakuru ko o winndi. Kumpital. Sen iwi ɗo mi yaare Farana, ɗum ko no mi holliri on non anndingol ɗon wonde ko fure woni ko yiitaa, ɗum ko e oo nokku wi'eteeɗo Kumba Saya, ɗum ko e nder caangol. Ɗum non ko waɗi ko ñallal alkamsa on, ɓen mawɓe ɗum woni ko yiitaa e ɓaawo kan on ka nokku maɓɓe ton ɗen. Awa ɗum ko e nder o secteur wi'eteeɗo Tonkolonko 2. E nder o commune Farana ton ɗen no mi holliri on non. A mi anno on fure yiitaaɓe ɗon ko baaba ɓeynguure wi'eteeɓe Kemo Daniel Kamano. A ɓen ɗon non ɓe holli wonde fure ɓen ɗon ko yiitaa hari ɓe ɓornaaki. Awa tawi kadi batte ƴiiƴan no ko hoore maɓɓe e ka yeeso maɓɓe. A ko ɗum woni kanun Croix Rouge on ton ko wattani haqqil ko fure on yiitaa. Ka ɓe anndinay on tun wonde nder kumpital ko min hendi on ko Telemaka Fana woni kañum ɓee mawɓe Daniel Kamano woni ko yiitaa e nder o caangol. Kono non addi yiitugol ɓe wonnooɓe remude ɓaawo maɓɓe ton woni ari yi'i conci hino waali e paɗe, kono ɓe anndaani ko hombo jeyi. Awa batte ɗum kamɓe ɓe noddi ardiiɓe ɓen ka nokku ton ɗen, ɓen ari wattani haqqil, ɗaɓɓiti ɗon, ɓe hiyaali goɗɗo, ɓen ni jooni ɓe ndaaru ka nder ndiyan. Ko e nder ko ɓe ɗaɓɓitata kon ka nder ndiyan, ɓe yehi ɓe ƴawnoyi mawɓe ɓen, tawi ɓen ɗon hino yooli ka nder ndiyan, ko ton woni ko kañum Fure, kañum ɓee mawɓe wi'eteeɓe Daniel Kamno woni ko ƴawnaa. On tuma ɓe humpiti ɓeynguure makko nden, telemma ka fanaa ɗon, wondema on ɗon hiitaama, o feƴƴini. On tuma ɓe ƴetti kañum Fure Daniel Kamano, ɓe yehi ɓe suroyi ka nokku Faraana ton ɗen. Kumpital. Sey wiɗon no mi hollu non ka toɓɓe njane ko nde saare Timbi Madina, ɗum ko e nder o préfecture Pita, woni kamɓe kadi ɓe holli anniye wonde hiɓe faalaa njanɗineede, ɓe waɗee ko ko ɓe wiyetee ɗemngal porto préfecture. Ka ko ɗum woni kañum ardii ɗon ka nokku Timbi Madina ton. Ɗum ko maire on ton woni ko holli e nder batte nulaaɓe kañum ardiiɗo leydi ndin Alpha Condé ko hewti ka nokku ton ɗen na. Awa kañum nden ngal nulaaɗo ɗon ko hewti ton, ɗum ko jokkondirnooɓe yaaduɓe ten e o wiyeteeɗo, o ministre jo kippuɗo waajagol Alpha Condé ardiiɗo on ton, ɗum ko wiyeteeɓe ɓen El Hadj Ba Ousmane, a ɓen hewtuno ka nokku Pita ton ɗen na. Batte ko ɓe hewti e o nokku Timbi Madina. Ɓen ɗon kadi ƴettuno yewtereeji ɗin, kañum maire on ƴettanno kañum saare nden yewtere, ɓe holli kamɓe kadi wonde haaju maɓɓe no e aalaaji gollirɗi ka saare maɓɓe ton ɗen na. Awa nder Amadou Diaw Diallo, ɗon anndi ko on woni maire on ka nokku ton ɗen. On ɗon holluno wonde ɓe mari piiji buy ko ɓe faalaa tawata ko gollitirteeɗi e nokku Timbi Madina on. Kanko holli wonde ɓiɓɓe Timbi Madina ɓe no lannditori o ardiiɗo taw wonde ɓe wallu ɓe kañum Timbi Madina wona préfecture. Awa si iwii ɗon holli wonde kadi kamɓe hiɓe anndi wonde haaju maɓɓe no e aalaaji wano wa usine maɓɓe on, aalaaji gollirɗi moƴƴinooɗi piiji, wano yo hewtu ka maɓɓe ton ɗen. Wonaa ɗum ɗon tun. Kamɓe ɓe holli wonde kadi fahin yo ɓe heɓu e laawol tawata ko ɓe wi'ata kon goudron wo hino ka maɓɓe, wo Timbi, kamɓe wonɓe ɓen Timbi Madina, haaju maɓɓe no e ɗum ɗon kadi fii laawol maɓɓe ngol yo moƴƴintine. Awa kadi yo ɓe heɓu luumo njano ka nokku maɓɓe, kañum anna e gare voiture. Ɓe holli wonde Timbi Madina haaju mum e ɗin ɗon fof, ko ɗum woni ko ɓe holli e faaleeji maɓɓe. Batte nulal Alpha Condé, ɗum ko ardiiɗo leydi men ndin, ko hewti ka saare Pita ton. Kumpital. Sey wiɗon e Haydara Labe, ɗum ko anndingol ɗon wonde no mi hollirono ka toɓɓe njane, ko debbo kadi woni ko dariti dari en nangi ton ɗen naɓi ka nokku maɓɓe. Batte ko paykun kun duuɓi 2 woni ko sunna ton ɗen. Awa ɗum ko waɗi ko hankin e alkamsa on e nder o nokku Daaka. Ɗum mi anndini on ɗum ko e nder saare Labe. Awa Adama Hawa Diallo ko kanko woni ko tooñaa wonde himo sunni kun paykun o siina makko. Awa ɗum ɗon wonde jamaa on ton. Kawte makko ɗen faalano ukkaade e makko, ne waɗa mo nambara moolanaaɗo, kono Alla faabii, tawi dariti dari en hewtii ɗon, ko ɓen woni ko nangi mo, naɓi ka nokkeeli mum ton ɗen. Awa batte kañum ko on neene kun paykun lannda, o holli wonde ko kanko e paykun makko kun fow jooɗinoo ka yaasi. Ko e nder ɗum paykun kun immi yehi takko siina makko ka suudu mum, tawi nandi on hino sa'ude tiga. Awa ko ɗon woni tun o nani debbo on no sonkude, o yehi o tawi wonde debbo on no jogii paykun makko kun, kun sumii ka junngo. Awa o holli wonde hinaa aranun on ni, kañum siina makko yo waɗu paykoy makko koy piiji bonɗi. Ɓaa soondo wo o holli on piyayɓe wonde ɓe etike no haa ɓe ronki yo accu waɗugol paykoy koy ko boni, kono o jaɓaali. Awa ko ɗum waɗi kanko mo holli wonde on ko tewiiɗo, sonni kun paykun makko kun duuɓi 2 ka junngo ɗon kun sumi fata. Kañum debbo on batte ko lanndaa kan kadi. Ko honno ɗum ɗon woniri? Kañum debbo on Adama Hawa kan kadi o holli wonde o tewaaki, wonde kanko o tappu tun paykun kun ka juuɗe, kun paykun yani ka nder wureere makko tiga. A ko ɗum on woniri, ko non si paykun kun sumiri, batte ko police on lanndii mo, ko ɗum woni kanko tooñaaɗo on ko o holli. Kono mi anndinay on tun saa'i ko wolata ɗon, tawi paykun kun naɓaama ka ñawnditirɗo ton, kañum Adama Hawa kañum kadi naɓaama ka juuɗe dariti dari en ka nokku maɓɓe ton. Kumpital. Jamaa jentiiɓe men ka kumpital, hannde ko ɗe kumpite ɗo men mari ko men yewtira on. Haya en saa'i arooji ɗin, si ko ɗum Alla on moyi, jam e kisiyee no e mon kala e mon ko wontiri. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.